Hi guys, I'm sorry for the little bit of delay. We were back on something, but we're finally here. So, ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Abhimanyu Singh Raghav, and I would be hosting today's evening with my co-host. My name is Shreya Karta, and I was the insider of this great season. We both were the insider for this season. This was my third gig, this was the first gig, and I think we have dealt with MTV Roadies in as intricate detail as possible. So without further wait, let's commence the evening. Roadies, a show which is genre defining when it comes to adventure and reality television. I think a show which has constantly evolved and reinvented itself, whether it's the new shooting locations or the new shooting format. And to be honest, it's immense pleasure to be here for the launch of Roadies Roster, driven by the vision of India's leading media and entertainment. Viacom 18 Consumer Products is in association with Leisure Arc, and Roadies Roster in Ahmedabad is your go-to place to experience Roadies-style adventure with unique decor and staycation format. You know what I tell you what's special about this place, right? अगर आप लोग नीचे गए होंगे and you would have observed the place, it has a grunge feel and also a modern feel to it, right? So this is the perfect place for a community to network and unite. Not just that, I think Roadies Roster is the perfect pit stop when it comes to quenching your thirst for living a life full of thrill and experiences. I came here last night, okay? I got up super early today because I have to go for a run. And I saw this adventure zone here, which I think all of you guys should experience because it is one adrenaline pumping adventure zone. Not just that, the whole room decor has been inspired from Roadies memorabilia, and at the same time you'll find a lot of garage and Viking feels if you go to the cafe, right? So I can tell you, and I can vouch for one thing, that this place will give you an experience like no other place. Whether it's a short stint that you guys are going to stay for or a long stint, I think the doors for Roadies Rosters will always be open for all the adventure aficionados and Roadies lovers. क्योंकि होता क्या है ना, जब रोडीज का जर्नी चालू होता है उसमें होते हैं 30 लोग, पर ऑडिशन के लिए काफी सारे लोग आते हैं, पर जर्नी पे कुछ चंद ही लोग जाते हैं. बट वो फील ना हर कोई नहीं ले पाता है जो उन कंटेस्टेंट्स ने लिया है. वो वेदर को झेलना, वो टास्क करना, एवरीथिंग. बट दिस, बिकॉज ऑफ दिस वी विल बी एबल टू एक्सपीरियंस इट, एंड आप सबके लिए ये रोस्टर, ताकि आप लोग एक्सपीरियंस कर सकें जो हमने किया. Very true. I think I second whatever my co-host said. You know, the selected few who make it to Roadies, and those 20 people live a lifetime in those 30 days. मैं हमेशा कहता हूँ, we did this season back in 2020, and I think if anyone asks us here, how was Roadies experience, हम हमेशा ये कहते हैं कि Roadies is a life in itself, is an age in itself. और जब हम शूट पे रहते हैं, there are a lot of instances where we feel यार कब खत्म होगा show, and you know we are done with experiencing all these adventure format and all these things. And I tell you what, when the show ends is when we miss all the Roadies aspects. So you guys are going to get a first-hand experience of what it feels to be part of MTV Roadies right here at the Roadies Roster. Now, taking it ahead, I would be calling the pioneers of Roadies Roster. People who have manifested this place, built this huge place for all of you guys to experience. So without further wait, guys, please, a huge round of applause for Mr. Sachin Kuntambekar, Consumer Product Business Head, Viacom 18, Aditya Kushwaha, Founder and Chairman, Rosters India, Amit Shah and his son, who is also a doctor, Ankit Gupta, who is the Founding Chairman and Business Development Head of Rosters India. Let's can I please have a huge round of applause, guys. Can we have some energy for these guys? These are the people who made this. तो कहते हैं ना, नींव की ईट, किसने विजन रखा, what was the why behind the whole place and how this whole place come into genesis. These are the people right here who have formulated Roadies Roster from scratch. First of all, this one's for every one of you. मजा आ गया. मैं कल से इतना खुश हूँ कि मेरा मन ही नहीं हो रहा. मैंने कहा वापस कैसे जाऊँगा. मैं like for me, living the journey all over once again. So I think मेरे पास कुछ छोटे मोटे से क्वेश्चन है मेरे पास, मेरे को के पास, तो वो हम आपसे पूछेंगे. ठीक है. सर, आपका क्या थॉट था ये? पहले तो थैंक यू फॉर बिल्डिंग सच अमेजिंग प्लेस फॉर ऑल ऑफ अस टू एक्सपीरियंस, क्योंकि जो जर्नी पे हम लोग कर पाते हैं वो नहीं, सारी चीजें कैमरा पे नहीं आती है, हर चीज आप नहीं दिखा सकते और क्या क्या होता है उसमें.
आप लोग का क्या थॉट था जब आपने ये सोचा कि ऐसा कुछ बनाया जा सकता है? What was the incredible concept behind this? Yeah, at Y Comedy Consumer Products, we strive to drive fandom by giving our audiences an opportunity beyond television screens, and we do this by providing unique opportunities to our fans to experience the show and the characters in an experiential, meaningful, and tangible way. We thought about expanding the Roadies universe and not keep it restricted to just a show, but expand it to not only products but also experiences. Towards this, we've already launched a couple of formats in the northern part of the country and the western part of the country, and we stumbled upon this beautiful concept of Roadies roster, which was probably done by Ankit Gupta over here. He was the guy who seeded this thought, and we wanted to provide a destination for like-minded individuals to mingle around with their tribe and experience the true spirit of Roadies. We wanted a destination where people could stay, enjoy the spirit of Roadies, and what a beautiful way to come out with this concept. We have Roadies themed rooms, we have excellent food. We even have adrenaline pumping challenges which are inspired from the show. So this is a one-stop destination and a beautiful place to start in the vibrant city of Ahmedabad. And again, thanks to Mr. Amit Shah and his super enthusiastic son, who have been instrumental. Not to forget Mr. Kushwaha, who's also been extremely supportive of the entire venture. But I'll let Ankit also answer. He loves to speak. So Ankit. Hi all. So idea behind Roadies roster is to give an experience which is different, from staying in a Taj hotel or some other hotel, some luxury hotel. Idea is people now they want to live where they can have a different experiences and different challenges and something exciting coming up every day. So idea we planning for some treasure hunt, some different team making activities for the corporate and people coming here who can enjoy with good food ambience, and suddenly we can throw a challenge from Roadies roster to them, that you can take part in a treasure hunt or this this circuit where we give you a lot of opportunity to work on. So that is it. So idea कि एक रुकने का जगह जहाँ पे केवल रुकना नहीं है और एक आदमी जाके, क्योंकि आज हम जब प्लान करते हैं तो हम कहीं भी जाते हैं तो हमें प्री डिफाइंड होता है कि हमें उस होटल के रूम में रुकना है, वहां खाना खाना है, ये करना है और हम वापस आ जाते हैं. यहाँ पे क्या है कि अब हम लोग यहाँ पे ट्रेजर हंट्स भी कर सकते हैं कि अगर सपोज करिए यू आर स्टेइंग एट दिस प्रॉपर्टी एंड वी अनाउंस अ ट्रेजर हंट फ्रॉम Roadies roster कि there is a treasure hunt or there is a circuit or challenges and they can take part of it. क्योंकि मोस्टली जो एक्टिविटीज यहाँ लगनी है हमने स्पेशली चूज करी है और हमने इसके अंदर हमारे पास गुजरात का वन ऑफ द बेस्ट जिप लाइनिंग है यहाँ पे जिसको हम यूज करेंगे. प्लस हमारे पास बहुत सारे इन्फ्लेटेबल्स हैं क्योंकि कई चैलेंजेस होते हैं जिसमें लड़कियां पार्ट नहीं ले पाती, लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने पूरा एंटरटेनमेंट रखा है कि फुल फैमिली क्राउड आए और फैमिली एंजॉय करे एज अ टीम की तरह, एज अ डिफरेंट सिनेरियो में. और रोडीज का और जैसे वाईकॉम का हमारे पास सारा सपोर्ट है पीछे से, वो सारा हमें बैकअप देते हैं, हमें गाइड करते हैं कि हम लोग उसको कैसे और एंटरटेनिंग बनाए और शो से इंटीग्रेट करें. तो दैट इज इट. यहाँ पे हम लोग यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं. तो बैंगलोर है, कसौली है, शिमला है, हम बहुत सारी प्लेसेस पे आ रहे हैं. हर जगह का एक्सपीरियंस अलग होगा, डिफरेंट एक्सपीरियंस ऑल टुगेदर. दैट इज द आइडिया. थैंक यू सो मच. जैसा कि अभी अभिमन्यु ने बोला था, जब मजा आ गया, हमारा ऑब्जेक्ट यही है कि जैसे ही कोई भी प्रॉपर्टी में अपना स्टे फिनिश करके घर वापस जा रहा है तो उसका वर्ड यही हो, मजा आता है. अब मजा कैसे आएगा? मजा एक्सपीरियंस के बेसिस पर आएगा. तो वो सारे एक्सपीरियंसेस जो नॉर्मल रूटीन होटल में नहीं होते हैं वो ऑलरेडी रोडीज की जीन में है, उसकी लाइफ में है. वो रोडीज एवरीबडी हैव माइंडसेट कि रोडीज में क्या है, तो वो सारी फीचर्स हमने यहाँ पर एड ऑन करने की कोशिश करी है. मोर देन 53 फीचर्स हैं इस प्रॉपर्टी पर ऑलरेडी, जो कि जो है डिफरेंट फीलिंग देंगे क्लाइंट को, उसके एक्सपीरियंस को बेटर एनहांस करेंगे. तो वो सारी चीज़ें इसमें हैं. अपार्ट फ्रॉम गुजरात इज नोन फॉर फूड. यहाँ पर फूड, एक्टिविटी और एक लग्जरी, तीनों का एक ऐसा कॉम्बिनेशन है ये रोडीज रॉस्टर का यार, जो कि लोगों को लास्ट में कह के जाएगा कि मजा आ गया. मैं ज़्यादा लंबा समय बोरियत नहीं करूँगा क्योंकि आप लोग काफ़ी देर से बैठे हुए हैं, तो मैं सब इस प्रॉपर्टी को और ब्रीफ करने के लिए मिस्टर अमित शाह जी को माइक हैंड ओवर करूँगा. ही विल टेल मोर अबाउट दिस प्रॉपर्टी. थैंक यू.
थैंक यू। पहले तो सब आप लोगों ने काफ़ी देर से यहाँ पे हमारी वेट करी और हमारे इन्विटेशन को देख के आप लोग यहाँ आए हैं, तो मैं आप सबको वेलकम करना चाहूँगा। और जहाँ तक प्रॉपर्टी की बात है तो ऐसा है कि काफ़ी लोगों ने बहुत सारी टीवी में रोडीज के सब देखे होंगे एपिसोड्स। हम लोगों ने ट्राई किया उसमें से कुछ चीज़ें हम यहाँ करें और यहाँ के गुजरात के जो यंग जनरेशन है उसको एडवेंचर प्लस लग्जरी दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन, अच्छा अलग अलग टाइप के खाना और सिटी से बहुत नज़दीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम नाइट स्टे भी करें, बट आप मॉर्निंग से नाइट तक भी स्टे कर सकते हो। उस तरह का हमारा कंसेप्ट है। नाइट स्टे करना चाहे तो भी हमारे पास अच्छे लग्जरी रूम्स भी हैं। और जब से लोगों को मालूम पड़ा है कि ये शुरू हो रहा है, ऑफिशियली लॉन्च तो आज हो रहा है, बट लास्ट 2 महीने में हमारे पास एवरी डे इतनी इंक्वायरीज आ रही है कि हम लोग अभी उसको नोट डाउन करके Yes, done. Done. फोटो नहीं है ना? आई गया फोटो। मैं तो खाली फोटो आइडा सीधी पाछળ ઉભરી આ ફોટો પાડો મારું નામ અમિત શાહ છે અને રોડી રિસોર્ટ ARCનો મેનેજિંગ ડાયરેક્ટર છું। મારા સન છે સુરજ શાહ, જે સેલ્સ અને માર્કેટિંગ ડાયરેક્ટર છે। તમારા સાથે એડવેન્ચર ઇવેન્ટ્સ રાખે છે એનું કયા કયા છે અને ટુરિઝમ રિલેટેડ કેવા સ્ટોર ફેમિલી જો આવી શકે કેવી રીતે? બેઝિકલી ટોટલ 54 ટાઈપની અલગ અલગ ડિફરન્ટ એક્ટિવિટીઝ છે અને ફેમિલી આવી શકે એટલા માટે કે નોર્મલી આપણા જે વાત થઈ એમ કે રોડીઝ મતલબ ખાલી છોકરાઓ કરી છે, પણ આપણે એવી પણ ગેમ્સ મૂકી છે કે જેમાં મેલ ફિમેલ બંને જણા એને યુઝ કરી શકે। નાના છોકરાઓ માટે પણ ગેમ્સ મૂકેલી છે, એટલે આખું ફેમિલી આવે તો ફેમિલી એન્ટરટેનમેન્ટ થઈ શકે। ક્રાઇટેરિયા પેકેજીસ આપણે અલગ અલગ 300 રૂપીસથી પેકેજ ચાલુ થાય છે એડવેન્ચરના, અને ડિફરન્ટ એક્ટિવિટીઝ પ્રમાણે પેકેજીસ છે। ફૂડના પેકેજ અલગ રાખ્યા છે, કેમ કે જેથી કરીને ઘણી વખત એવું થાય કે મારી સાથે મારા ઓલ્ડ ફાધર મધર આવ્યા હોય અને એડવેન્ચર નથી કરવાના, તો એમને જસ્ટ ફૂડ કોસ્ટ લાગે, એમને એડવેન્ચર એક્ટિવિટી નથી કરવાનું, તો એ લોકો શું કરવા કોસ્ટ આપે? નોર્મલી બધી જગ્યાએ રિસોર્ટમાં જાઓ તો તમને જનરલ ટિકિટ લેવી પડે કે ભાઈ 1500 રૂપિયાની એન્ટ્રી છે, પછી તમે જાઓ કે ના જાઓ। આપણે થોડું અલગ રાખ્યું
કે એડવેન્ચર એક્ટિવિટી 300 રૂપિયાથી ચાલુ થઈ અલગ અલગ ગેમ પ્રમાણે છે બાકી ફૂડનું પેકેજ અલગ છે सर का टाइमिंग्स कैसा है टाइमिंग टाइमिंग सवारे 8:30 रात्रे 7:30 ये राउंड देर चालू है 365 ओके फेस्टिवल पे कोई स्कीम या ऑफर रखेंगे યસ આપણે ગુજરાતી છીએ એટલે ગુજરાતીના તમામ ફેસ્ટિવલ્સ આવશે તહેવારો આવશે હવે આવનારી સિઝન છે એમાં અલગ અલગ ફેસ્ટિવલ પ્રમાણે અમે અલગ અલગ પેકેજ આનો મુખ્ય હેતુ તમારો જે છે એ શું છે એડવેન્ચર પાર્ક તરીકે છે રિસોર્ટ તરીકે આપણે એવું છે કે આપણે જનરલી વિચારીએ કે એડવેન્ચર એટલે આપણે હિલ્સ પર જઈએ કે કોઈ પણ જગ્યાએ ટ્રેકિંગમાં જઈએ તો ત્યાં લક્ઝરી ના મળે એટલે આમાં અમારો અત્યારનો ટાર્ગેટ એવો છે કે લક્ઝરી અને એડવેન્ચર બંનેનું કોમ્બિનેશન હોવું જોઈએ અને આજકાલ અમદાવાદ નહીં ગુજરાતનું યુથ એડવેન્ચર એક્ટિવિટીઝ માટે દૂર દૂર સુધી જાય છે તો શા માટે અમદાવાદની નજીક નહીં જસ્ટ 30 મિનિટના અંતરમાં એડવેન્ચર એક્ટિવિટીઝ બધી અહીંયા કરી શકે લક્ઝરીનો પણ યુઝ કરી શકે સારું ફૂડ પણ મળે અને રાત રોકાવું હોય તો પણ રોકાઈ શકે છે અમારી પાસે લક્ઝરી સ્યુટ રૂમ બી છે રિલેક્સ રૂમ બી છે અને અમે લોકો રોડીઝના ડિઝાઇન પ્રમાણે વુડન હાઉસ પણ બનાવી રહ્યા છે કે જે એમની ડિઝાઇન પ્રમાણે હશે અને એનો એક અલગ અનુભવ હશે ये रोडिस का फर्स्ट वेंचर है इंडिया में ઇન્ડિયાનું પહેલું રોડીઝ રોસ્ટર ઓપન થયું છે આજે અમને એનો ગર્વ છે કે પહેલું જ અમારે ત્યાં ઇન્ડિયાનું ચાલુ થયું છે અને અમે સારું અત્યારે જે રીતે અમારી પાસે ઇન્ક્વાયરીઝ આવી રહી છે કે ખૂબ સારું લોકોનો રિસ્પોન્સ છે અને 15 તારીખથી અમે પબ્લિક માટે ઓપન કરીશું પ્રોજેક્ટમાં એક્સપાન્શન ને બધું ચાલુ છે એટલે એ થોડું અત્યારે કેવું આગળ પડશે હજી કામ નવું ડેવલપમેન્ટ ચાલુ છે ટોટલ 30,000 વાર જગ્યામાં આખો રિસોર્ટ કામ એડવેન્ચર પાર્ક કરાય થેન્ક યુ